Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Saka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, bahan sermon khotbah Minggu, tanggal 27 Desember tahun 2020, Minggu kenca Natal. Bahan khotbahta ibuat i bas Masmur 148 ayat 1 seh 14, bagenda nina Kata Dibata. Langit ras doni muji Tuhan. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatNa, pujilah Ia, pujilah Ia, o kam kerina tentera Surga. Pujilah Ia, o matawari ras bulan, pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjangna, pujilah Ia, o kam si lit i datas langit. Kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca, maka kerina e jadi. Kerina tinepa e itetapkenNa inganna seh rasa lalap, janah la banci la ipatuhiNa. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga, lawit ras lawit si mbagesna. O kilap ras baho, salju ras embun, angin si erpiu si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu-kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melemuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, o si biak raja bage pe penguasa si deban. O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak, berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia. Pujilah Tuhan. Sehna i jenda, temata e me langit ras doni muji Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bahan khotbahta Masmur 148 enda itulisken kenca mulih i pembuangen nari. Tentuna, i bas ia enggo mulih bas pembuangen nari, la tanggung akapna riahna kerinana, janah igejapkenna e kekelengen Tuhan. Erkiteken keleng atena maka banci ia pulah i bas pembuangen nari. E makana pemasmur ngataken maka harus muji Tuhan. Engkai makana ikataken pemasmur muji Tuhan? Pemasmur enda ngidah uga belinna kuasa Tuhan la terjeng i bas pembebasen bangsa Israel i pembuangen nari, tapi pe pemasmur ngidah uga tinepa Dibata si seh kal ulina. E makana karya penciptaan Dibata nandangi kerina tinepaNa e, baik i doni bage pe i langit, Masmur enda mengajak kita gelahna kerina kita muji Tuhan. Janah si muji Tuhan enda ibagi pemasmur ku bas empat bagin. Si pemena e me kerina si ringan i Surga, e me malekat-malekat ras tentera Surga. Si peduaken, kerina si lit i bas langit, e me matawari, bulan ras bintang. Si peteluken, kerina si lit i bas doni, e me lawit, baho, salju, embun, angin i deleng, kayu, rubia-rubia ras perik-perik. Si peempatken e me kerina manusia. Manusia si erjabaten, e me termasuk anak perana, si nguda-nguda, orang tua, ras anak-anak. Engkai makana harus muji Tuhan nina pemasmur enda? Sebab Tuhan si merentahkenca maka jadi kerina si lit i bas doni enda. Alu bage maka la banci ise pe nembah dibata-dibata si deban selain Tuhan. Sebabna kerina si lit i bas doni enda e me tinepa Dibata. E maka sekaligus pemasmur enda melarang kita guna nembah man patung-patung, kayu-kayu, gunung-gunung, batu, matawari, ras si debanna. Jadi, muji ras mpermuliaken gelar Tuhan, e me bagian ras panggilen i bas kegeluhenta ras kerina tinepa Tuhan. Harus kita ngataken bujur, mpermuliaken gelarNa alu sipeteruk dirita i lebe-lebena. Maksudna, ula kari sempat siakap beluhen kita asangken Tuhan. La lit gegehta, la lit kengasupenta guna mpekenakenna doni enda, atau guna njadiken doni enda, atau guna ngaloken kesenangen ras si debanna kerina. Kerina e bekas perkuah ate Tuhan, ntah pe bekas pemere Tuhan man banta kerinana. Muji Tuhan ningen e labo rende saja. Tapi adi ikataken muji Tuhan, lebih ku bas gaya hidup. Uga gaya hidup si maksudken? E me si pemena, ngelakoken perentah Tuhan. Si peduaken, muji Tuhan ningen e la terjeng waktu kita senang. Tapi pe, aminna pe lit kesusahen, lit perbeben, ngasup tetap muji Tuhan. Si peteluken, e me nembah Dibata. Nembah Dibata labo terbatas i bas ruang ras waktu. Ntah pe, misalna ya, nembah Dibata kita i gereja ngenca. Lahang, tapi i bas kerina ingan, kita harus ncidahken penembahenta ntah pe puji-pujinta man Tuhan, e me arah perbahanen si mehuli, arah pengerana si mereken kemalemen ate. Si peempatken, tetap mengandalken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Ula siakap keberhasilenta bekas kebeluhenta, ntah pe ngandalken kuasa-kuasa si lit i bas doni enda, e me animisme ras dinamisme. Animisme si maksudken e me kepercayaan kepada kekuatan-kekuatan roh. Roh-roh si enggo mate, roh-roh nenek moyang. Adi dinamisme ningen e, e me kepercayaan kepada benda-benda si nianggap memiliki kekuatan, misalna kayu galang, batu galang. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Kenca Natal. E me si ertina, kita enggo ngidah kekelengen ate Tuhan man banta, alu Tuhan mereken Juru Selamat, e me Yesus Kristus. Yesus Kristus reh ku doni enda, e nuriken kerna kekelengen ate Tuhan man banta. E maka i bas keleng ate Tuhan e man banta, harus sirespon alu muji ras nembah gelarNa. Adi nasinen ogenta, Jesaya 61 ayat 10 seh 62 ayat 3 enda, enda ngataken man banta kerna pengalamenta i bas ndalani wari-warinta. Harus siinget kiniulinna si berekenna man banta. Maksudna bagenda da kam. Megati la kap kin siidah ras sigejapken kiniulin Tuhan e i bas kegeluhenta. Makana Nabi Jesaya dem i bas keriahen ukur, sebab aminna pe bangsa Israel i pembuangen, tapi bangsa e tetap nge ibereken Tuhan kekelengen. I pembuangen bangsa Israel memang bentuk penghukumen Tuhan. Tapi aminna pe ihukum, keleng atena la pernah pulah nandangi bangsana e. Buktina, maka bangsa Israel ibaba i pembuangen nari, ibebasken Tuhan ia. Makana bangsa Israel e enggo ngaloken kebebasen. Makana Nabi Jesaya ngataken maka adina gelgel itindas, itekan, irendahken bangsa Tuhan e e me bangsa Israel e. Tapi genduari Tuhan memulihken bangsa e. Dalam arti kata bangsa e ipulihken, e me erdolat kedungenna ibahan Tuhan bangsa e. Janah Tuhan erpadan tetap ikawalina bangsa e. Jadi, kita wajib memang nembah ras muji gelar Tuhan. Sebabna Tuhan ngenca ngasup mereken keriahen ukur ras kemalemen ate man banta. Jadi, haruslah keriahenta jadi keriahen man banta guna muji gelar Tuhan. Ola sempat siakap terbeban muji gelar Tuhan e. Adina terbeban kin siakap, situhuna em indikasina bahwa kita labo paguh i bas erkiniteken man Dibata. E makana ituriken Nabi Jesaya bahwa Tuhan erjanji mereken keselamaten man bangsana, janah keselamaten e tuhu-tuhu iberekenNa. Janah bangsa Israel si gelgel, tanda kutip ya, iceraiken Tuhan, tapi dalam arti erkiteken dosa nge nembeh Tuhan man bangsa e. Maka ikataken Nabi Jesaya bahwa genduari bangsa e enggo ialoken Tuhan mulihi jadi ndeharana si dem alu kekelengen. Enda teridah i bas ikataken i bas ayat 10 bahwa gambaren perbahanen Dibata si inanami bangsana e, desken penganten si make paken si seh kal jilena. Bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen. Temata ndai langit ras doni muji Tuhan. Adina siukurken gia akapndu, dung suari berubah ku berngi. Lit kin akapndu kengasupenta merubah wari gelap ku terang? Adina sinen bintang, bulan, labo lit si natangsa, tapi la pernah natak. Adina sinen rubia-rubia i kerangen. Memang je kin ibahan Dibata inganna? E maka labo pernah ia reh ku rumah. Kita pe bage, mbiar ka nge kita tading i kerangen. Adina sinen kerina ikan-ikan i bas lawit. Erbage-bage ikan-ikan i bas lawit. La akapndu luar biasa karya tinepa Dibata e. Makana i bas minggu kenca Natal enda, kita ipersingeti bahwa Tuhan ngenca sisembah. Adina Tuhan ngenca sisembah, maka malem me ateta ndalani kegeluhenta. Bagenda ngenca banci akap kami sehken kami, bujur, syalom, Tuhan si masu-masu.